Shaga mying gaw kaji ya nga ai, ngai hpe Hkawm Hkyam nga, ngai gaw jahku Hkawm Hkyam ngu ai re. Rai yang e, kaji ya nga ai jawng lung chyi chyi sha naw sa shaloi e, e, Wa Hkyam, Wa Hkyam nga ai, chyi maw n na ra ai. Grai pawt e, Yesu ni hte ga law hkat. Jawng sa yang dai hku nga na, htining na jawng bai sha lung ai shaloi gaw, Jahkung De Bu ngu na, ngai nan ngai nu ni wa ni n jaw mying, shanhte gaw, dai majaw nye mying gaw, Hkawm Hkyam nga re rai tim, ngai hku na, chye chyang hku kyang wa ga rai nga ai. Ya dai ni, ngai hku na hpa majaw hpyen yen chyeju ngu ga da ta, ngu yang ai. Hpyen yen ai chyeju a majaw re, ngai grai chyeju kaba, grai chyeju dum ai. Dai ni nanhte ndai Bangkok kaw nga ai kanu kawa ni, grai yak hkak na ndai kaw du rai na sai, kam ai. Nanhte ndai kaw du ai majaw, dai ni Karai Kasang hpe chye ai amyu ni, chye ai kashu kasha ni, nanhte du ai gaw anhte du nang ai re, ngu na, ngai dai hku hkam la ai. Nanhte tsawra ai kanu kawa ni, dai ni ndai zawn re, maigan mungdan kaw sa nga nga, shawng sa nga nga, Karai Kasang e shangun dat ai, ndai magam bungli galaw na matu re, ngu ai hpe mung, hkawn shangun mayu ai, Karai Kasang a chyeju hpe mung, grai shakawn ai, ngai hpyen n yen yang, ndai kaw n du na re, ngu na ngai hkrak kam ai. Ngai hpyen yen na she ngai ndai kaw du ai re, ngu ai hpe, Karai Kasang a chyeju hpe ngai shakawn ai. Dai majaw, ya ndai gaw, Chyum laika hta e, Shakawn Kungdawn 91 kaji 11 hpe sha ngai matut na hti mayu ai. Lam shagu hta e nang hpe bau sin na, na a matu shi a lamu kasa ni hpe shi hkam da mu ai. Dai ni anhte shawng lam de kamsham ai kashu kasha ni galoi mung hkrat sawm ai. Galoi mung Karai Kasang shi lamu kasa ni hpe shawng hpang pai hkra mahkra hpe makawp maga ya lam madun ai, karum ya ai chyeju hpe hkam la ai, ngu ai hpe, ya ndai 91 tum hta mungdan lu ai. Anhte hpyen yen ai lam hta, lam shagu hta, Karai Kasang anhte hpe bau nga ai, ngu ai gaw, ya nambat langai hku na ngai tsun mayu ai, nambat langai hku na, dai ning anhte hpyen yen ai, 2011 ning, May shata kaw 9 ya shani kaw na, ndai hku na anhte hpe majan hpan byin wa sa na re, gasat gala byin na re, nga na tsun ai hte anhte gaw hkyen lajang sai i, rai hku hkyen lajang nga ta nga yang, ma ni jawng lung ai majaw, mu ni sa nga ma na, nta ni sa ta nga ai gaw, nta ni sa tam rai na ai, dai hku na nta ni mu shap da sai. Rai yang e, hpung masha ni bai nga taw nga, gara hku gade lam nga ai hpung masha ni e gaw, myu de sa ga law, myu de sara la myen ni tsun da sai, ginra de tim hpawng saga law, ngu yang, shat ngu sha na hkrai sa ai gaw nga, dai hte shat gade n jaw sha gaw, myu de shat n nga law, htaw bum de hpawng ga, bum de shat ngu sha, ngai gaw sa shagu, ngai gaw shat ngu sha na hkrai shadu na, n-gu hkrai htaw re, gade lam hkawm yang gaw, n-gu hkrai htaw, ngai a myit kawm de hku rawng ai. Ya dai ni masum ning hpring sai re, masum ning hpyen yen tsin yang masum ning rai sai. Moi na hpyen yen de, dai ni na hpyen yen gaw, n bung ai ngu hpe, ngai gaw 95 ning kaw na magam gun ai re, lahka byin 100 kaw na hpang ai re, ngai gaw, grai yak ai. Sanat hte gade lang n-gup kau ai, n yaw bang ya, gade lang sanat kapaw gun ai, anhte gaw moi hpung masha ni hpe gwi gwi rai na, amnawng taw nga, rai tim ya gaw, rai nu ga, dai ning gaw nye a le rai sai, hpyen yen ngu gaw nye a le rai sai, myu de hpawng na matu ngai na rit rai sai, ngai dai hku hkam la. Rai tim, anhte nta na sara wa hpe tsun ai, lawan sa wa rit law, ngu yang gaw, hpung sha ni nga nga me, hpung sha ni naw nga nga me. N re, yawng hkra gaw i, hpawng sai naw, hpung sha ni nang nga jang hkan hpawng na ra ngu yang gaw, hpung sha ni nga nga, ngai za dan dai galaw wa sai i, htaw myu de sha hpawng saga law, nta tsawm re wa sha nga mat ga law, sara gaw n hkraw ai, rai tim hpang sum e, ya myen ni du na laban shani myen du sai. Agyi agang wa gasat ai, shawng hkan mung gasat gala ni nga, rai timung, akya agang namsan yang, namsan yang mare ngu gaw, namsan buga ngu gaw, nanhte ya Manmaw de lai wa yang mu na re. Hkyik dik ai anhte namsan mare re, tai nta nga dik ai, 500 jan hkru mat ai, arung ara, Sara Zawng Ze mung na, ye ye set set nga na, Sara Zawng Ze la zun zun re, ye ye set set, katut sha gaw, anhte namsan ni re, ye. Anhte nambat langai anhte nta ni hkru ai rai nga, anhte nta ni shawng nat kau, nawku jawng wang makau hkan na jawng, shawng nat kau a. E, dai hpe ye, anhte sara gaw machyi ai, da machyi jang, hpyen la ai wa gat bang yang gaw, sara hpe machyi nga na mahkawng, gaw na shi mung bai gat mat wa da. Rai gaw, shiga na sai, i, n taw num ai lahkawng hpe sa sa ya rit, ngu ngai gaw ya mahkai di man e, umwi hkam hkrai nga, dai gaw woi la rai nga. E, dai gaw woi la rai na, shi si na, gade n na yang gaw, dai de i, hpung sha ni nga na ya, dai jeyang de bai wa mat ai gaw nga. Dai ni anhte a hpyen yen moi gaw hprawng let gan let anhte hprawng ai de. Dai ni gaw hprawng gan na anhte ni nga ra, sha ni gaw yu rai na, lanawn lakawn la lam ni nga. Hkaw de mung lanawn lakawn la, myu de hprawng ai ni hpung ni lanawn lakawn la. Ndai hpe hpa baw mu lu ta nga yang, dai ni moi na hpyen yen hte ya na hpyen yen n bung nga ai. Moi gaw shat gara kaw n sha, ya na ni tsun ai. Moi anhte ni hprawng yang gaw, kadai shat n jaw sha, labu palawng kadai n jaw nga tsun ma. Dai ni nanhte hpyen yen gaw grai jaw sai nga, re sai grai jaw sai nga. Prat madang tsaw ai hpyen yen hte re ngu e, prat hta hkan na dai ni anhte gaw, chye chyang wa sai, mungga hta chye chyang wa sai, galu kaba wa sai. E, dai majaw dai ni anhte hpyen yen timung, mala la ai nga ai. Moi gaw, gap ai shaloi mung, hprawng let gan let gap ai. Dai ni gaw n re, ya na ni hkan sit she nga gaw e, anhte kaw na ni gaw, ninghkap masing ta, tinang a sha kaw dung wa na, lungwan hpe ninghkap, shi lungwang shi si ai, latsa lungwang latsa si ai, dai hku rai nga, moi gaw n re, langai dang, yau ja gap kaw ta na, lam she hkrup re, i, hprawng ai ten re, anhte mung nam htawng gaw nam shalun hkan hprawng ai ten re. Akyu hpyi ga ngu na ai, hka shadu tawn da ai, majan, sadat sa kabaw dat ai hte, yawng hprawng mat ai hpa di kaman dun kau da. Dai dai hku re, majan hta n bung ai, i. Moi gaw, nawku jawng kaw sa gaw, wat mat ta, ngai gaw chyum laika sharin dik dik. Karai Kasang mungga sharin dik dik, ukahta wa gaw, "Sarama, kawan woi pru wa u law, ngai hpe sak hkyen sai nga jang she, dai dai pru wa ga na, o, kawta n hkrum wa." Dai ni gaw langai mi mung, kawta n hkan ya. Dai majaw ya, hpa baw hpe tsun mayu ta, nga yang, Karai Kasang a chyeju gaw, prat mi hte prat mi i, ban mi hte ban mi, shi aten ahkying hta hkan na, galai shai nga ai, ngu na hpe, dai ning na ya na malangai hte na shaloi, ya sha shaloi, lam shagu hta e nang hpe bau sin ai, Karai Kasang anhte hpe bau sin ai, chyeju makam masham lam hta mung anhte madang tsaw wa sai, hpaji lam hta mung anhte madang tsaw wa sai, dai majaw gaw, anhte gaw, i rawt jat ai lam hte, anhte gaw sa wa ai lam hpe, ni anhte hkam sha ai, ngu hpe, malangai tsun yu ai. Dai majaw ya hpang e bai gasat nga rai gaw, da, ya kaning nga anhte hpe shana da i, nga yang, ya gaw htu sit sit nga ga, lama n san daw yang gaw, ndai zuphpawng lama n san daw yang gaw, i, dai hku rai na re, nga i. E, dai hku na anhte ni a myit hta dai hku rai rai, gara hku kaning rai na byin wa na, ngu hpe anhte myit hkaw ai. Hkyen lajang ai lam ni hpa ni nga rai timung, i, grau na gaw Karai Kasang anhte hpe kaning re mabyin masa wa mi byin wa timung, anhte a, i, ntsa gaw Karai Kasang nga ai. Anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham nga kashu kasha ni gaw, Karai Kasang shi anhte hpe yu nga na re, bau sin nga na re, makawp maga na re, ngu ai hpe, hkrak anhte ni sin gaw kamsham ai. Makam masham lam hta dai ni anhte rawt jat wa ai. Makam masham lam hta grau na n-gun lu ai lam hpe mu da lu ai. Lahkawng hta gaw, kahkyin gumdin ai lam hpe lu la ai. I, kahkyin gumdin ai. Karai Kasang hta, Hkristu hta kahkyin gumdin ai lam hpe mu mada lu ai. Luka laika daw kaba 11 kaji 23 hta, ngai hpa maga de n nga ai wa gaw, gumlau maga de rai nga ai. Ngai hte kahkyin gumdin ai n re ai wa gaw, aya aya rai nga ai. Yesu ne, Madu Yesu anhte hpe tsun ai mungga, dai ni anhte hkam la ai. Moi gaw aya aya re anhte majan hkan yang, nam sumup hkan, wora yi hkan de na, yi hkan matsut tsut na nga ai re. Wut sut sut na i galaw sha na namsi hkai ai majaw, mung sa pyaw she namsi madu sha. Ndai zawn re ai ahkying aten hta e, aya aya na nte nga ai. Rai timung, ngai dai ni na ahkying aten hta, ya, Betlehem zawn re, Ziun zawn re, ya, myu re, hpung shagu gaw anhte hpyen yen ni nga ai, nawku hpung gaw mahkying hkumdin tam ta re. Ya anhte hkura de mung yawng hkra kadai kadai kam ai hku na kadai hkawng nga ya ya, up hkang ai ni kata gaw anhte hpe mahkawm da, woi lanawn lakawn ai gaw anhte atsawm sha nga ai. Hpung gaw ya anhte ji yang gaw nga yang gaw, Katolik ni na lahta gaw nawku jawng re, anhte Kalen hpung ni na lawu gaw re, dai lahkawng sha nga ai. Kadai hpa hpung ni nga nga, kadai nga ya ya, yawng hkra ni nawku jawng hta, sara ni mung anhte moi nga yang gaw, hpyen hprawng hprawng na sara ni mung hte myu de, tinang chye gaw, ya na nye myit hpa, hku na nga mat ai ni, hprawng mat ai ni, rai nga hku re, hpung sha ni matsan yen ai na, nga ai ayai nga, dai ni gaw n re, hpung sha ni gara kaw nga yang, hpung sara ni mung gara kaw nga, hpung sara ni, hpung sha ni nga gaw anhte hkan nga na, hkan nga na, nkau mi myu de nta ni grai lu ma ai. Nta shanhte ni lu, dai nta gaw n hkan nga ai, hpung sha ni nga ai hpyen yen gaw sha, sa hkan nga ai. Rai nme, ahkying hkumdin ai lam grau nna lu la ai, ngu hpe mu mada lu ai. Ayai aya n rai nga ai, Madu Yesu gaw ndai lam hpe ra sharawng ai, ngu hpe, dai ni dip tup wa nga, byin tai nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai hta kaning rai ta nga yang, dai ni nanhte maigan mungdan de nga ai yawng hkra mung, anhte hte ni anhte shiga ni na ai, akyu hpyi ya, akyu hpyi lu ya, akyu grai hpyi ai, Karai Kasang gaw grau ahkying hkumdin na grau n-gun lu na akyu hpyi wa, ndai ni gaw, dai ni anhte a majan hpan mung sa majaw, ahkying hkumdin na akyu langai, chyeju langai ni hkam la ai, ngu na ngai gaw dai hku na, hkam la hku re. Ya, majan grai sat nga shaloi ya, hka, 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 ngai hpe akyu hpyi ga ngu u ga, ngai she, ngai she, yen u, yen u, ngai shawng hpyi na ngu ga. Ya dai ni anhte sim, dai ni sim ma wa jang gaw, dai ni wai gawng kya wa i, grau na Karai Kasang kaw n-gun dan na, atsam dan na, akyu hpyi ai, ndai zawn re, marai atsam ni mung nga hku re, anhte mare gaw buga gaw akyu n chye hpyi wa, akyu chye hpyi mat ai. Nawku jawng n chye sa, bye hkrai bye ai wa, nawku jawng chye sa, n bye mat ai. Nang mung malu masha grai grai lu sha ni, n lu sha mat ai. Ya anhte, myu kaw sa nga ni mung ai, nawku jawng kaw sa kahkyin ai nga jang gaw, salik tsat ni, marung marang n mai sha sai. Dai majaw gaw, ndai hpung kata gaw, sa nang, sa nga na, rai Karai Kasang hta ai, kahkyin gumdin ai, myit mang shabawn ai, maigan mungdan kaw nga ai amyu sha ni, gara sha kaw nga ai rai timung, anhte myit mang shabawn nga ai, Karai Kasang kaw akyu lu hpyi la ai, ndai chyeju ni gaw, dai ni, hpyen yen majan hpan a majaw, hkam la ai chyeju ni re, ngu na, ngai hku na hkam la ai, dai majaw, grau nna, Yesu Hkristu hta kahkyin gumdin wa na matu, Yesu gaw Karai Kasang ra sharawng ai. Dai hta mung anhte gaw shang lawm nga sai, dai majaw, dai ni nang Bangkok kaw nga ai kanu kawa ni mung, nanhte a kahkyin gumdin ai lam, rau sha hpawng de lam, rau myit mang hkrum na hpawng de lam kaw e, chyeju hpring na re, ngu na kam ai. Dai majaw, Karai Kasang hta kahkyin gumdin ai chyeju anhte hkam la ga, ngu na tsun yu ai. Masum hta gaw, Mahte laika daw kaba 6, kaji 25, 27, 33 hta, hpa baw hpe mu lu ta nga yang, dai ni anhte nnan hprawng ai shaloi myit sha ngai tsun nga i, n-gu chyu lahkawn ai ngai gaw, n-gu chyu htaw ai, n-gu mung myu kawm gai nga shaloi gaw, hpa rai nang n-gu htaw ai, nye kasha ni kaw si na, hpa n lu sha na tsang ai majaw, n-gu htaw ai, bu hpun palawng htaw ai, n-gu hte bu hpun palawng sha, la hprawng ai rai nga ai, ya ndai gaw, Madu Yesu hpa baw tsun a ta nga yang, 25 hta, dai rai nna, ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, hpa lu hpa sha na, hpa lu na, asak a matu kaning rai lu hpun na, nanhte a hkum a matu hkum tsang nga myit. Dai asak gaw ashat hta, hkumhkrang gaw wunlawng hta grau nga ma ai n rai ni? 27 hta, nanhte hta kadai rai timung, myit tsang ai hte tinang a aprat galu u ga, dawng mi daram jat la lu na myit ni? 33 hta, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe gadap jaw na marin dai. Ndai chyeju ni anhte hkam la re. Dai ni anhte ni, nang e gaw, grai myit kaji ai e, ma ni hpe jawng hpaji hpa hte hkawm na, anu wa ni gara hku lu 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 sha na, ngu ai lam ni grai myit raw myit sang ai, shana a lam n lu yup ai e, ndai nta hkru mat ai, anu wa ni na nta hkru mat sai, hpa seng mung hkru mat sai, nga shaloi gaw, shana tup myit yu ai, hpa baw sha myit a ta ya, mungkan a sut ring sut gan ni, i, anu wa ni, ya gaw ngai gade n hpat sa na, namsan kaw sha nga sa na ngu na, grai jahten pan da sai wa, ya gaw, wan ngu shit tai mat sai da. Hpa baw bai mu yang sara bai, nang le, ram ram na hkra wa nga, nang mung ai, rai mung n chye ting ai, rai mung n chye hpawng ai, n chye la hpawng ai, makoi yaw gaw mung n chye makoi ai, dai dat bum ni hpa ni gaw, gara kaw yet la sa na ngu gaw, mara shagun ai nga, dai dat bum ni le, gara hpe bau dum a ta nga yang, anhte labau ni, laika a bawk ni, kachinat na lam hkawng wa ni, dai ma ni na, i, dai daw a lam mat tsam le, ngwi si ni, hka garang sa la sa na ya, dai dat bum ni, Jubili kaw ai, Yangon ni wa shagrau hkra re, masat, ginwang ni shagrau ni gaw, hkawng lang kadai n shagrau sai gaw, dai ni myit dum ai majaw ngai hkrai, hkap ai, ngai dai hkap ai, shana tup hkap ai ngai. Mat it, it ngu gaw, gade tup gaw teng hkap ai naw, ngai hkap ai, ngai dai hkap ai. Ngai myit hta hkam sha, ngai hkap mayu ai. Hpa baw hpe, shu sha ni hpe myit sa ya, dai rung rai ni. Nang a, na myit sutgan nga gaw, myit masin nga gaw, hkra, ngai hkam sha ai, ngai teng ai. Nta hku sai da nga hte, an na wora mung dum sai, wora mung dum, di kabawng bai dum sai. Rem da gaw agwi da, anyau da, awa da re yaw, awu da re, hkapyak da re, hkangma da re yaw, gade she lu ai she re, dai rem tawn da, dai ni hpe mung, nambat lahkawng she hpung ai, kata kaw na me, tsam ri ri namsi, ga ga wa namsi gaw, lagaw labyi hkra hkra gun ai dai hte, dai ni myit dum dat jang e, aga, angai namsan angai nsa nga yang gaw, ning re, tsin-yam hkrum na na ngai, dai hku nan hkam sha rai timung, hpa baw hpe ngai n-gun na wai ta, nga yang, ya ndai mungga ni hpe n-gun na wai ai. Anhte a hkumhkrang myit masin ni gaw, ndai hku re, dinghta myit jung ni re, tara maigan ni galaw ai, tara maigan ni a myit masa ni hpe dai ni anhte shakut nga ga ai. Ya dai ni anhte hpyen yen hpyen koi nga timung e, hpa n sha mung n nga, jahtu hte kyem hkam kaja nga, tsingrung hpe n sa gaw, dai ni kasha ma kan sa ga shingyan na tsingrung sa hte re, kalang ni mung tsingrung n sa, ma ni tsingrung n sa, hkam kaja, gara daram lu hkra re nga, sha mai ntsin gaw wan mi sha re, jahtu gaw nta ting ni ta su gaw tsun mi sha re, dai ndai hku sha, mahtawk mata na sha, rai timung, hkam kaja chyeju lu ai, Karai Kasang a chyeju re, dai majaw, nanhte myit tsang na da, nanhte asak dawng mi n jat la lu ai. Dai ni anhte yawng hkra e, myit raw myit tsang na, galaw lu galaw sha na, hkawn ni hpa sha na, a baw bu hpun na, dai ni prat dep na bu hpun lawng, kahti galai nga gade nga n ra mung nga nga e. Rai timung e, anhte hpe tinang lu ai hte tinang nga gaw, myit du myit dik, myit mu myit hkut ai asak hkrung na matu, dai ni anhte hpe Karai Kasang chyeju jaw da sai, ngu ai hpe ngai hkam la ai. Dai majaw, shi mungdan hte dinghpring ai lam, ya ndai ni hpe sum mat wa rai timung, ngai a prat kaw, kanu yan kawa prat kaw n lu tim, kasha ni prat kaw bai lu na, ngu ai myit n-gun ni ndai kaw lu la ai. Dai majaw gaw, hpa n tsang ai bu hpun palawng ni ngai lu pyi naw bai jaw kau, lu hpawng la hte gaw bai jaw kau na, hpa bu hpun palawng ni mung n lu rai timung, ngai hpe jaw ai bu hpun palawng ni gaw, ngai galoi hpun ra yang, galoi hkrak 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 ngu hpun ai gaw rai nga lu ya, tsun ga ya, ya ban kau kau hte ngai labu lahkawng palawng langai re, ama roi ja hte, ngai nang ri u lawng ai, Myitkyina wa sang re, an hkawng gaw hprawng let, hkrit let gan sa wa gaw, nye kyep kachyi sha naw ai ma na bu hpun palawng, nye kasha na dai na bang ai, ngai gaw n-gun sa, kaw ngai hprawng na myu kaw loi satan la de, sa shaw hkoi na sha ma roi ji, roi ja, ndai n mai law, ndai n mai law, ngai shaw hkoi jang gaw hka n lu ma sai. Ngai yang gaw, Yang hku gaw ngai hpung sat ai, ning e gaw, ngai gaw kaman sa wa yaw. Nang ya jang, America de sa ai, labu palawng ni, nang n kam hpun sai dingsa ni, ngai jahpun rit yaw, ngu jang, yaw wa rit, yaw wa rit, ngai lu ai. Nang shakya kaw na hkawt mahkra shi hkawt jaw ai. Dai majaw ndai gaw, anhte a shawng lam gaw, hpa ni na hkum sa mahkra rai sa, hkyen da ya ai, ngu ai. Nanhte n hkam sha yang, nanhte n chye, hkam sha yu wa she chye i? Dai majaw gaw, ya ndai gaw, dai ni, anhte hpe asak a matu grai shakut ai re i? Dai ni anhte a asak gaw Karai Kasang hte ya seng nga ai, nang hte n seng ai, ngu hpe gaw sharin nga lu ai, dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lu ai, Bangkok kaw sa nga lu ai, gumrawng rai tim shara n nga ai. Karai Kasang nang hpe hkrung nga shangun ai hkawhkam naw jaw ai majaw, ndai zawn e, ngai mung ya asak, ya kru si yu du wa nga e. Ndai ram ni n teng asak kaba sai gaw, Bangkok kaw sa na ngu gaw, chyinghkyang ngu ai, yup mang ma ngu ai, tu yu ai ngu ma myit ma lu rawng sai. Sak kaba sai ngu na, rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe naw hkawhkam jaw, ngai hkum nga gaw, na hte rau magam hkum nga gaw, hpyen yen kaw mung wa hkum nga gaw, dai majaw lu sa rai nga ai, dai majaw, anhte a asak a matu gaw, Karai Kasang a sha re, ngu hpe, sharin nga lu ai. Ya ndai gaw, ya anhte ni Chyum laika hti sai, marin ai myit, marin ai myit. Dai majaw lu ai hte myit dik ngu nga, kasa Pawlu gaw, Hebre hpe, Timohti hpe, ndai hku sharin achyin naw, ndai hku tsun naw nga, dai ni anhte a hkumhkrang, anhte a asak hkrung ai lam hta e, marin ai, marin ai, ngu ai ndai gaw, sara langai mi gaw kaning nga tsun a ni nga yang, masha ni da, ngarai mungdan gaw ai, shani shagu ma nga gaw na hkawt da, nye nga nga na, myi grip, myi grip hku na ai, ngarai mungda gumhkam bang ai zawn, masha marin marit ai lam mung da, n htum ai, ngarai mung ai masha gumhkam bang ai hte maren hta re, n htum ai, nga ai. Dai ni anhte hkam ja lam mungding si ni gaw, hpa baw tsun a ta? Loba, moha, doda, manalu, wuntu, sit gaw da hkam maja lam re ai nga tsun. Dai hpe sharin ya hku re, anhte a myit masin hta, ndai zawn e myit masin myit masa, myit dik ai lam, myit mu ai lam, rai sai ram sai ngu ai myit masin sha n rawng dingsa gaw, mawdaw langai lu yang lahkawng bai lu mayu, tai nta langai lu lahkawng sum bai lu mayu, masha kahtum ngu n nga ai, marit ai ngu gaw, masha hpe tinang marit sai shangun ai. Ndai lam hpe, kasa Pawlu gaw tsun nga hku re, lu ai hte myit dik nga na, dai lu ai lam hpe, ndai zawn e marit marit ai lam hpe woi yen kau lu, dai ni anhte gaw darai sai, ngai hpun palawng lu mu hpun mayu ai, ngai ya gun manga tan hpun mayu ai, n mai hpun ai. Hpa majaw, ngai gumhpraw n nga, ra gaw sa tam nga, wa hkan de ni gaw ngai sang kadai ra ai. Dai nang gun kai sai she nga. Dai gaw, dai gaw ngai lu ai hte e, maning na anhte Yangon kaw, nanhte Yangon kaw zagawng sa n ri, dai anhte kaw na gumdung an ai. Grai hkam sha na hkrap mayu ai nga sa hkrap gaw, ngai gaw n hkrap mayu ai, ngaw shi gaw. Ding sha da, jawng yu poi gaw ai, masha naw wan sat wu ai da, rai timung, nye kasha gaw 3000 tan myen labu hte sha jawng yu poi shang ai, grai matsan ai hkying yen hte n poi ai majaw, ning re hkam sha nga, shi de hkung na sa hkrap na tsun gaw, nanhte na na re, mu na re. Ngai gaw n re, dai ning an lu ni, mi myu gaw jawng yu yang, nye kasha htan e, "Nang e, hpa na myen wan sat chyu jahpun ai ta? Kadai a lu nga gaw dai jahpun ai." Re, kadai mun mali mun manga ngai n lu mali ya nga gaw, ngai ra hkum mali ya na, hpyen yen gaw ye nga nga gaw. Dai hte hte myit dik ai lai, ngai myit tap bung yu na, ga myen ngut sung wa yu bai rai sa. Hkum rai mayu dai ni su chyum jawng lu ai ni gaw, dai zawn ni she hpun ai gaw, chyum gaw n sa. Dai hku bai su lu gaw dan gaw, myit dik nga sa re. Dai hku re, ya ndai gaw. Ya, n hkru ai ru a npawt e da, makam masham hta yit kataw ai mat wa lam re da, yawn hkyen ai amyu myu mu re da, tinang hkum a asak hpe shaza kau ai lam mu re, nga na i, kasa Pawlu gaw ndai hku tsun ai re. Dai majaw, Dai ni anhte mu hta myit dik mu, ngai gaw ya, nang kaw na, dai ni du hkra ngai ndai Chyum laika gaw nye na, Chyum laika madung rai masai. Nang lu ai hte myit dik nga u yaw, nga mu ai, anhte masum ning masum tsa ni, hkan ai, hkan ai, dai hte ngai gaw myit dik nga hku rai nga, myit dik ai, myit dik ai. Dai majaw, dai ni, lu ai hte myit dik nga na matu gaw, Madu Yesu mung tsun ai, kasa Pawlu mung dai hpe, dai ni anhte a asak hkrung ai lam hta, asak a matu lusha hte hpun palawng lu jang rai sai, nga. Dai ni anhte gaw sumpu kring shangai sa wa, Yoba mung dai hku tsun ai, ngai sumpu kring bai wa na, sumpu kring shangai sa wa ai, hpa na sa wa ai ta, labu bu na shangai sa wa kadai nga. Kata labu bu na shangai sa wa. Jinghpaw labu wan sat hkrum na shangai sa wa. Dai majaw, ya ni gaw dai hku tsun ai ga rai nga. Dai majaw, lusha hte hpun palawng lu jang gaw myit dik mu da. Dai ni anhte matu rai sai gaw, lusha nga yang ni gaw ya gade jaw ai. Moi na ni nan e gaw, anhte hpe, number lahkawng, an sara lahkawng na hte bye masum jaw ai, hpa bye masum jaw. Ya gaw n re, ni hku jaw sai. Bye group, sape bye ni jaw ai, dai hta e sau bye ni jaw ai, dai hte jahtu htu sha, salau hkai tawn da, salau sha, hka hkam kaja nga ai. Gumhpraw lama lu lu yang gaw, sha na mung sha, hkrum ra rawng rawng nna sha na re, rai timung ai, n lu ai, Karai Kasang jaw ya ai, mu ga gaw ai, kaji jaw hkai lu hkai sha na, dai sape ni n-gun rai sai, ngai galoi mung dum kai ni sai, hpa sa ngai hkum sa ga, dai sape anhte hpe jaw ai gaw, shan dat rai sai, sape sha ga, n-gu mu anhte na matu, ja ai, n mu ai nga timung ai, anhte si htu na lu. Nye hku sa jaw nga ai, ngu na ngai dai hku na hkam la ai. Ya marin mali dai ngu lam hka ai, ngai sakse hkam lu ai. Ya dai ni anhte hpe gaw, ya hte mung ya kaw na bai n tau sai. Lam dum lawu de n hkawm na matu, mare buga de hkum mara n wa ga, tsun sai. Byin wa manghkang hte anhte n hkyak n la ai, tsun sai. Dai majaw anhte gaw gade mung n sa, kata jin sha nga ai. Maning na ten hta, kaning rai shadu ai. Ya anhte kaw na, anhte kasha gaw i, kaning rai, hka ya majan dai nan re, nbungli hte, mana maka, adip arip, mawta bawm pyi nanhte ni tsun ai, mungkan e kadai pyi n gap bang ai mawta bawm re ai, 2200 nga dan nan re gap bang ai kaw pyi, lawt sai da, lawt sai. Lawt yang she, nta wa na she, shi manang ni hte, nga bawm kapaw ai, nga sa hpya sha, langai hpya sha yang gaw wa nu le, hkum sa sa bawm hkam da nga, dai langai wa gaw ya shan hkawng si ai, bawm rau hkam ai, shan hkawng pawng, pawng, sa kapaw na, nyawp sha le, hpyen du wa gaw tsun, majan dai nang ni kaw byin ai nsi hkra woi wa sai wa, dai ni dai kaw ni, dai marai ni nga na, grai myit su wa le, kasha lahkawng lu ai. Hku re, langai mi gaw, woi ni hkan nan, maning hkan gaw sawoi le, sawoi hpe rai kasha gaw mawa hkran nga yang, mwi gaw u hkan e nga gaw, mawa hkran je sa ni wa, mawa hkran tse yang ai, sawoi sa tam wai nga, mawa law ba ni gaw, sawoi sa tam wai nga sai. Sawoi sa tam ya nan san wa na lahkawng le, sawoi sa tam na baw hka gala baw si na nga ya, si mat ai lahkawng le, majan hkawng le. Dai gumhpraw marin marit ai ra nga ai hpe e, ngu na, shachyut ai majaw re, ngu ai hpe, lung da lu ai. Kaning rai shadu ai, moi anhte masum ning masum tsa gaw, sumra bum gaw ai. Yu li hku wa nanhte chye na re, yu li hku wa shaloi e, dai anhte yu li hku hku na, kawsi hpang ga nai, anhte ni gaw, n-gu bye ni sha gun ai re, sara hkawng hkawng ni hte anhte gun hkawng ai, n-gu bye ni gun ai, nai htu wa ni gaw nai hte shamu sha, dai loi kaning re byin masa byin ai ta nga yang, madu jan gaw nai sa htu ai, nai gun wa ai, nai gun, nai gun na wa hkyen ai gaw ai, madu wa gaw nta gaw shanai la na sa wa yang ai, nai htingka kaba ni sa mu ai, nlang ta sa byan sat kau da na he, nai htingka de gun na nta de wa, kasha ni gaw shangai, wa ndai ngu na htingka zawn rai nga le, shi bai yu yawng she, maja wa shi galaw ya htingka rai taw nga yang gaw, ka madu jan n pru wa sai gaw, sa yu yang madu jan e byan sat kau ai. Dai ni anhte ndai zawn e, marin marin ai, lusha marin ai, amyu myu rai nga i, hpun hpawng marin ai, galu masha hku na, wa si sing arung arai marin marin ai lam mahkra gaw, anhte a matu hten za hten run ai, tinang a asak hpe, tinang a ahkung hpe galun dinggrang kau ai, amu hte yawn hten ai hkrai rai nga ai. Dai hpe tsun nga, ya maw ya sha, anhte gaw Amsta nga wa hkaw ma ai, matsan ai ni na re da law, dai ni anhte hpyen yen ni a matu re da, matsan ai ni lu su wa gaw re da, dai nta ni lu rawng wa re da, na ra sin sai le, na ra sin sai le, ngai gaw kaji gaw n na ra ai. Dai sa hkaw ni ngai gaw n ra ai, ra ni ya lawm na ra law, nga ai. Dai hku na sa hkaw nga shaloi, ya nang sarama rui ja di sa makoi hkra rai ngu ya hte tsun hkra rai, anhte chye yang hte hpung yu yang, num rai masum re ai. Ngai gaw dai jahkaw dai jinau na wa ai, mawdaw gaw wa lu ai. La lahkawng gaw ahtung ataw nga ai mawdaw lam ka gaw si taw nga, anung langai gaw, ndai baw gara wa ahkyang rai she, shanglawm gaw she, nkau gaw she, ahkyang rai jang she, ra gum hkawn she rai nga, gara pyi ahkyang su tawn da nga gaw, ngai gaw dai hku she mu ai, sai rai nga gaw, mahkra nang sarama rui ja sa ni yang gaw, ma rin a di gaw ya, nang mi nga gaw ni di nga gaw ja kang ai, sai jang gaw, ngai nang gum hkawn rai nga, gara ahkyang si su da nga ai gaw, ahkyang rai gaw nga. Ngai gaw kam ta Karai Kasang e, ndai mung hpyen yen wa n re ni e? Ndai Kerala ni hte rai mat nga ngu na ngai gaw, ani gaw sinda adup na Karai Kasang e, ngu na ngai kyu hpyi yang gaw, jeyang wa du yang gaw, jeyang na ni re da nga sai gaw, anu ai dai yu le, ngai chyawm chyawm ga wenyi na ni du htam sai ngu ngai, dai hku nan hkam sha ai, ngu i. Dai majaw gaw, ya ndai gaw ai. Kasa Pawlu gaw, anhte hpe tsun da ai lam hta, Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai ta, langai mi hti na hpung ting na re. Luka laika daw kaba 12, kaji 15 hta e, shanhte hpe mung shi bai tsun mu ai gaw, nammat lawhpa lam yawng hta na myit hpe hpring shadang nna koi gam mu. Kaning rai nme law, sutgan law htam wa ai hta masha asak rawng ai n rai, ngu mu ai. Nammat lawhpa ai, lawhpa myit marin ai hta e, dai ni anhte gaw, koi gam na matu, myit hpe shayawm kau na matu, ndai hpe tsun nga ai. Sutgan law law lu ai hta asak n rawng ai. Dai ni anhte gaw, dai sai ga rai nga nga, anhte na hpa n nga sai gaw, a n lu, hpun lawng yup ra, ya nanhte naw pyaw su hpa gaw yup la ning e, grai lam wa mai mayu law. Htaw gaw gaw daw gaw sha ngu nga, hpung htat dan nyep ya, dai hkum naw machyi na she htinghten bai nyep la ai nga, htinghten hte nyap nyap nga gaw yup, sara htinghten galai ya yup gaw, shi htinghten galai ya. Na nanhte nang naw pyaw gaw yup jang, anhte myit hta rai, myit n dik wa ai. Dai zawn e, myit hta hkam sha, ra hku hkun gaw n chye i? Ya ndai gaw e, Yesu mung tsun ai, i? Dai rai nna, dai wa gaw shi a myit hta, ndai gaw sahti langai mi a lam hpe tsun da nga ai, i? Sahti langai mi a lam hpe tsun da ai. Hkun hta, shaloi Karai Kasang gaw dai wa hpe, masha angawk e, dai na jang na a myit masin hpe dawng la kau ya na ra ai. Dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai arai ni gaw, gade a matu tai na ra ta, ngu wu ai. Tinang a matu sutgan mahkawng da nhtawm, Karai Kasang hta n lu n su ai wa gaw, shing re ai wa rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Dai ni anhte ni gaw, anhte lu ai hpe, dai ni, nanhte anhte hpe hpa karum ya i? Gara de nga, gara de nga nga karum ya, KBC gaw jaw ya, nga mu anhte sara ni a mun ni re. Shata mi mun mi rai timung e, kumhpa hku re yaw, dang nang gaw lu jang she jaw ai yaw, n lu jang gaw n jaw ai nga na, shata mi mun mi jaw ai. Dai gaw KBC kaw na anhte hpe jaw ai. Dai ni mahkra gaw nanhte anhte hpe jaw ya re. Dai ni maigan mungdan gaw ai, nanhte ni sa nga nga majaw mung, kaga mungdan hkan na ni mung, dai ni hku gang sin machyi, anhte amyu sha ni ru yak jan jaw hkrum nga nga ni hpe, law rum ya ai. Ya buhpun palawng ni, ya gaw ra kaw na buhpun palawng gaw ngai na matu rai sai ga rai nga, ngai tsawmram lata la sai. Ngai lata lu hpun sai, la wa na htaw, ya ya hka hka, wa jaw na, ngu na, nang ni gaw gara htaw lam pat taw nga ai, da rai timung ngai, gara lam hku tim ngai htaw wa, htaw wa na re ngu na, ngai tawn da gaw, tawn da na ya, lam kaw jang sa htaw la na, mu myit hta de hku rawng na ya, grai lata mada hku rawng nga e. Ndai zawn re anhte hpe karum ya ai, chyeju ni hpe hkam la ai, kalang na Miwa ni sa wa, tau panglai gungkau de na ni re ga, myit da su su sa wa, grai n-gun lu ai. Nanhte, anhte ning re jam jawng nga shaloi e, anhte hpe sa lu ai shaloi e, gumhpraw 50 kalang lang gaw, Miwa gumhpraw 50 re, kalang lang ren gaw, 100 garan jaw ma ai, shanhte sa jaw wa na, anhte gang gun ai hte, grai kabu ai, grai myit dik ai. Dai 50 myit dik dik sai, 100 gaw myit dik dik sai. Karai Kasang a chyeju majaw hkam la, hpyen yen yen ai majaw chyeju hkam la, ndai hku na ngai hkam la ai. Ya ma, Miwa de na ni gaw grau ni majaw grau na sa, nanhte majan byin ai gaw da, anhte a, nanhte anhte hte Hkristu hta langai sha re ai majaw, anhte myu n bung ai, ga n bung timung da, Madu Yesu hta Karai Kasang hta gaw langai sha re. Dai majaw nanhte byin tim anhte machyi ai da, anhte nanhte byin ai mabyin masa hpe mu ai shaloi da, gara maga na shi anhte hkyu hpyi re nga shaloi, gara maga na hkyu hpyi ai da. Kalang lang gaw ya hte na lam hku sum ai gaw, kata gaw gaw, ndai, Lawbu pawt rai sa na, Lawbu pawt yen re, dai baw maten masum masum hte udi ngai ngai, dai Miwa ni sa jaw ai i, dai udi langai ngai, gaw ni hpe, garan jaw ai i, nanhte ni hkam la. Ndai ni mahkra gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe, anhte lu ai sutgan, sutning ni hpe, dai ni anhte zawn e ahkak jam jau nga ni hpe, jaw na ringan na, ndai hku na, dai hpe shadik shatup nga ai, dai hpe hkan nang hkan sa nga ai, ngu ai hpe, mu da lu ai. Ya ndai zahti wa hpe, shi gaw law law sha law da, shi ning law law mahkawng tawn da ai, hkumhkrang e da, dai majaw Yesu nga baw tsun na ta? Dai na jang na asak hpe ngai tam la kau ya na ta? Dai ndai sutgan ni gade n pru rai na ta? Nga na, dai hku na anhte hpe sharin ya nga re. Dai majaw gaw, anhte hpyen yen hpyen koi ni mung, yak ai ni mung nga ai, n yak ai ni mung nga ai, rai timung, grau na yak ai gaw grau na malawng nga re. Dai majaw, nanhte a tsawra myit madun ai, nanhte a galu matum ai a chyeju ni hpe dai ni anhte hkam la na, anhte grai n-gun lu ga ai. Hpyen yen nga timung, chyeju shakawn nga ga ai. Chyeju shakawn ai lam gaw, nanhte anhte yawng hkra gaw, mungkan kaw e Karai Kasang hta amyu langai hku na nga nga sai, ngu ai hpe, myit mu myit hkut myit dik ai hte, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, hpyen yen chyeju ngu na, nanhte tsawra ai wa ni hpe, ndai lam ni hpe sa lu ga, law, bai chye kaba sai.